ตาวตาวอีชองซิกตินชาเสดาวอมาเตชัวดานอกุยองกองจ่ายมัวจงเสียใจต่อเนเสดาวตัวกองกุงกองจ่ายสอสื่อนุนเอาเกอีชองซิกตินชาเสดาวนุนอกุจอจอเป็นเสดาวจอลมูเตากะสอก็จอจอราเสียที่อยู่ใครเสียเนี่ยเจ้านุนอหนึ่งมัวยาดาชีชิชิเชียยืนเดาถอยเจ้าเสดาวจอใช้ตาว อีชองเนียชงซีชงลองซัวเล่งซัวตูนุนอกูจอเจ้าเป้ละมูเตากาซอก็ตวงกาเจ้าเฮารัสเซียลุสเซนกรัสเตอร์ยูเครนย่อเจ้านุนอมัวสื่อเตาชาเตาตัวไฮเดียยูเครนป้าเปาตุจอเพลาเกาตูวีเตารัสเซียจอตุจอย่อเจ้าเฮาลุสเซนกรัสแต่ชินอรัสเซียจอตุจอเขียเตาชีเตาเกาชาชีเดาทอชื่อลอชีตัวละซึ ยูเครนป้าเปาตุจอเพลาเกาตู้เสียตุนทอซอกเกเขียเต่าเต่ารัสเซียจอตุจอเทตุวีเหล่าย่อเจ้าเฮาลูเซนกรัสมุ่ยตุนอชื่อชาสสุนเต่ารัสเซียมั่วลุ่มเบอวยูริพอร์จอลียาน้อยย่อยตุนแห่งรัสเซียที่ไอเหยื่อนอตุชาสอซอกเขาอวรัสเซียป้าเปาตุจอตุจอยูเครนวีย่อเจ้าเฮาลูเซนกรัส สหเตียนดาวตุนแห่งชาติสื่อดาวรัสเซียเตชาสอวลาชาดาวนูชิซองเชงตัชิมาคอนดาจุยฮาดาวเตเกมัวเย่งดาวรัสเซียซื้อฮอนอยฮารัสเซียจีจีชาดาวจอนลาจอตุจอดาวซื้อเทียดาวยูเครนวีเนี่ยดาวนู่นอยพอดาวเลียตื้อไฮเดียตุมัวเกลงเปล่าล็อกเกิงเกาเนี่ยดาวฮาวลูเซนกรัส แต่ชินอเจรัสเซียจอตุจอตะตอนชีเกยัวเกิงเกายูเครนป้าเปาตุจอมัวตุมเบ้าจัวเจ้าชีอุยอป้าเปาตุจอเพลาเกาตาต่อชีจอมุเซนชื่อตัวท่าจะมายาลอกยะน้อยอิลูจอยยอกว่าได้ลุงจงสุจามุลีเก่าเป้กิโลเมตรมูเจ้ายาชาเก่าเต้ที่ยอท่าเจ้าอัวตาต่อชีชีมวนดาวก้อนชินดาวชีตัวลอดชับเหล่าเฮาลูเซนกรัส ถ้าว่ายุคที่ตัวกาเจ้าลู่จอมายาล็อกยะที่ยูเครนป้าเปิดตู้จอเพลาเก่าจั่วเจ้าชีนอตื้อลาเท้าเป้จอตู้จอจอท่าจะเชาตัวตีไทยย้อนดวนจ้าเฮาลุ่นจังนอเทียท่าจะสกีปอร์ชีแล้วที่เจ้าตุนทอซอกเกอวัวจั่วเจ้าอ้อท่าจะนอวิลินดาวตู้วัวเจ้าเป้ป้าเปิดตู้จอมัวตุนเบ้าเก่ายี่เจ้าวี ทั้งนี้ดาวกู้มัวปอเท้าเคลียปอเต้าไฮเดียยูเครนป้าเปาตุจอเพลาเก่ามัวตุนเป้าจ้วยเจ้าชี้ตาต่อยอดเจ้าเฮาลู่จอมายาลอยาเทียเต้ามือลูดาลาวชิมัวแนงจานดาวยูเครนตื้อเต้ามูชันจวดเต้เชสชิตัวมาดาวตาวจอมันิชิตาซาเจ้ายูเครนตื้อเต้าขี้ตัวทัวเชรัสเซียเต้เชียวยอเฮาลู่จอมายาลอยา ยูเครนป้าเปาตุจอเพลาเก่าเคลียเป้าไฮเดียรัสเซียตะตอนชีเก็บปล่อยตัวล็อกเกิงเก่าชีหายตุจอเจียพอหูติชีแต่ชิวาตินดาวชิดาวใส่ดาวไฮเดียรัสเซียป้าเปาตุจอมุตุนเป้าเก่ายี่ตุจอวิ่งยัดดาวเฮาลู่จอมายาแล้วยะเกวัดดาววิ่งยัดดาวต่อชาจอยยี่จอเก็บปวดชวนล้อแห่งดาวจอตุจอวัดดาววิ่งตาชิมาเกวัดยูวิ่งดาวอีป้าเปาตุจอ หนูกูอยากย้อนเก่งเก่าเจ้าจอตุจอว่าขี้ตัวเทียวิลินดาววันเดอวันเลยยูมูวีเต่ายิงยัวมาเลยยูจูตัวทัวเชตเต่าสละกาตัวติดแทนเต่ายิงยัวจอต่อการเต่าเจมแล้วมาลีตีจอกาลอวีแต่สุดท้ายวัวตุจอจอวียิงชิชินเต่าเก่งเก่าย้อนเจ้าก็จอจอวัวตื้อจุนเดเต่าชาแนงเก่าจัวลุลินเต่ารัสเซียเฮายูเครน ทั้งนี้ดาวกุมวันดาวขอสุดเส้นจอเตอวัวตุจอจอวีเทียเขียเต่าเต่าชันจอนเต่าลูวูลัววีเทียวันเดอวัวยิงยวงกาเต่าจอชาเฮาสิลินยเจ้าเต่าลูชาลีตาลอยูเครนป้าเปาตุจอเจเต้มัวตุ่มเป้าเป้เจ้าอีสาธานชอป้าเปาตุจอเจมัวสลินเต่าปัวตุเทียเหล่าตุจอรัสเซียวิ่งยเจ้าอิลูชีฮาลูเจลท่าจาโปรเรสยาเชนตัวยูเครนเตเจ้า ยูเครนจอตุจอตุจิยอตอแล้วจอตุจอตัวป้าเจ้าแล้วป้าเปาตุจอวัวจอวีนอตุจิจีเทียเกเขียเต้าจะลียูเครนป้าเปาตุจอดิสเตปชาสอเขียเป้ามา
Vì giờ mua kế ba chùa lần đầu cho chị phỏ tôi chưa luôn. Cho đã lâu sang chùa sang chuẩn đủ. Thì đào ba bảo tu trò, đào ba chùa. Ukraine ba bảo tu trò mua tùng bảo ý thì bé. Tư kia tạo tạo cho kế viên tạo Russia. Giờ phỏ đá lìa tôi nói chứ chắc sự non tạo Russia chia xe hải tiệm. Kế hoạch Russia cho tốt trò trong viên nhất trong tạo lưu trò mà gì lo dạ. Dù kia tạo tạo nhớ trong nụ nọ. Giờ hai tiệm. Kế sinh đạo sĩ tùa ta tỏ nhua cơn gạo lì. Tế đã lao sĩ tùa, tế chụp họ tù chú lua thiá. Bê tế đã lao sĩ mua nảy trá ta tỏ khí ua hào lư. Ta sĩ mà, giờ do tư khí tàn trò tế chụp họ mù tùa Ukraine lợi lò. Dì chẳng chú mua bệnh sử cho tạo tạo Ukraine. Ít xong nia xong xí trong lòng xua lên xua tù. Thế liên đạo nhỏ trào nụ nọ cũng mua sở sử tạo cha tạo tùa hai tiệm. Nhất trào giá sinh nụ tùa Ukraine tế chờ tha chờ ua ra xìa ta tỏ mua yên lo hảo luôn trong podcast. Ta xin nói chè trả lý tế đua thịa tế map lo xì tế bản đồ ua tạo cho tạo trào sầu hứa chùa tư bỏ tạo ra xìa có tùa long gà trào hảo luôn trong podcast ta tỏ trì lạc. Trả lý cho map là xì cho bản đồ ua tạo cho tạo trào sầu hứa chùa. Do kế sinh đọc sĩ tùa nhất trào giá sân tùa, mà tư bỏ tàu ra xiên tàu có tùa lo hậu Ukraine tư trọng chuẩn trị, nhớ thông bảo chùa tha trả chào, sư tí khó chào hậu luôn trong phố khó xứ, nói dễ lưu chờ ba chùa trịp hòa trình kiến cân gần tàu Ukraine. Cho nó chỉ Ukraine tư tàu trai chạy chi cho lắm mê bê sẵn khía tàu luôn trong nó nhớ trào nạp môn tàu. Trong phần xe là cung kỳ kỳ, lần đầu có tùa nhớ trong tàu lưu sáng trong nét theo lưu sáng lưu hàng tàu Ukraine. Xin hữu tì cầu trong lưu dị lì, nhớ trong lưu sĩ hào của Ukraine khi tuần gà trong hào ra xe lưu sáng cross. Thế giờ Putin tư xin dị tu trò tiệp hò khi tuần xanh luôn trong phố cross, tư chỉ mua kế phò xì trong ra xe lưu tha trả chào. Russia tư, sao tàn cho lão cho tốt trò tiệp họ một danh có tàu ô lưu sáng, Donetsk theo lưu hàng, ủi họ tha trả Donbass. Nhớ trào có tùa thất thân tàu Russia một trào giá sân tùa Ukraine cho xe cập lão. Theo lưu trong podcast, giờ ý lưu trào ba chùa tiệp họ trình kiến sắp lần tàu Ukraine cho tốt trò, nhớ trào hậu lưu sáng Donetsk. Trở lý lúc còn hào sân chùa cho trò ISW tàu lưu tích hợp mê gà khía báo hải tiệm. Trở lý cho đua thiết cho video của tàu thai sản truân thủ do đại map sinh tàu sĩ tùa. Mà Russia tù chi ủ nhất trào giá sát cá tế lưu dò và lì nì, ủ nhất kìa trào giá sát nụ tùa cá tế lưu trọng phô khớt. Từ khi bỏ tàu Russia tư, xanh tàu ô lưu dò dò vì nì thịa nô vô dì là nì. Đào tùm lông gơ cho trò Russia chênh hay tìa. Russia cho tốt trò tất tỏ khi tùa một trào tha trà cầu mít xếp gà thịa bế chê nì. Ủa nhớ kìa trào giá sân nụ tùa cá tế luôn trọng phô khớt. Thì nhớ kìa trào giá sân nụ tùa cá tế hào tha trà nô vô dì là nì thịa cầu mít xếp gà. Họ cho linh đạo Ukraine cho tốt trò là cụ tá tỏ trú tạo cho xe cho nó. Khi có chữ cho trào Russia vi. Câu hào ISW của kia báo ơn gì hay tìa? Câu hào tốt trò Ukraine tư cha xó tìa. Russia cho tốt trò tư tạo khi tùa giá sân tùa cao tê luôn trong podcast. Dê cho cho Volizenka, Zeleny Poli, Kalinov, Thia Miro Yubivka. Thia trò trò giá sân tùa cá tê luôn trong podcast. Dê lưu cho Mikolaevka, Bichini, Novo Hondivka, Vazni, Thia Stochny. Trở lý trong sự sự Unjust Storm tại Russia dưới trong sự sự của sân chùa có trò cho nó khi báo hệ tiền. Ý kia thảo luận nói giờ Putin cho tu trò tư chính tàu y phản á hậu Ukraine xả chi thảo sau kia lưu trí lý lọ. Chuyên sinh chấp lào dò lâu tư chính tàu tàu tha trả á nhá trò hậu luôn trong podcast. Cô trở lý trong sự sự This Step tại Ukraine cho sở khi báo hệ tiền. Russia cho tốt trò tốt xanh tàu mua lì dị chào km á đá, nhỏ trào y kia chào lò, trò trào chi chào dị km á đá, và là tốt xanh tàu hào luôn trong podcast. Cho sự sự nó cố hành gì hay tìa, ta sẽ mang tàu có trò mua yên tàu Russia tư cánh rù rù, là sự tương trẻ kia, nhỏ trào lử tha chào lò, chùa chùa tí tha trả podcast mua rõ lợi sứ. Cho là mấy bây giờ Ukraine tự tạo trái giá trị khi tạo phở sĩ hào lưu dọc phở khớt.
nhớ trào lúc xí hậu rõ xìa khí tù lòng gà trào lùn trong nọ. Từ thay chân tàu Ukraine, và chứ tùa lúc xảy trong nét, giờ và đêm vì lạc kiến khía báo hải tia. Nhớ trào lúc xí hậu và bê chọn trồng, ta tỏ nhớ trào hậu cá phỏ tùa, tàu chứ chùa họ trị phỏ tàu yên dùa, chè bê tức giả dị xía, chì tàu tàn trò tê và chẳng chênh. Thế nào dù dễ khó và bê, dù khía chì đi. Ý chọn phụ yếu xuống lên xua tù, chị ta linh tớ nhớ trong nụ nọ, dù khoảng cụ tàu khi có tùa lo hành chị tàu mua đùa mù thua sẽ lưu đi theo Russia, lòng tàu cho đá lâu chỉ mua nành trá. Chị lý tù thao cho nọ chữ Russia nhớ trong hậu Moscow, giờ sáng ghi sau nhà ninh khía báo hải tia. Russia cho tù trò tùa tí thái nguồn tù, tư tùa thua sẽ tàu, cậu lưu đã lao chỉ mua nền trái nhất rào sau ruộng từ Moscow thì cho tha trả sang rào luôn rồi giờ sao gia đình hai tia vì giờ cha bệnh sự tàu Russia cho tổ trợ thì lịch thuật sẽ tàu cho đã lao chỉ mua nền trái tàu Ukraine thì nói giờ y có tuần lót cân gạo nhất rào tàu tàu có tuần lon tàu Ukraine xa thuật sẽ lưu đi theo Russia lon tàu cho đã lao chỉ mua nền trái. Cô trả lời tù chế luôn tạo trong phụ đạo xe khía báo hải tia. Dòng mất xả chế, mô lý báo chào chi lưu đạo lâu chứ mua nàng trả tư tàu tuần tàu lưu sánh tạo ra xe thảo tà mò. Nhưng trả hậu mua cầu y lưu tư trào tùa bóng hậu lưu sánh Moscow. Mua nàng cầu bê lưu UAV, trào tùa bóng hậu lưu sánh Bryan, trào lưu UAV, trào tùa bóng hậu lưu sánh Pyongorow. Thì bê lưu đạo lâu UAV trào tùa bóng hậu lưu sánh Kaluga. Thì ở lưu tùa bóng hậu lưu sánh Gross. Trở lý tù thao chọn tàu lưu sánh Rostock. Ôi giờ giờ Vaseline gọi là bác khía báo hải tia. Mùi lưu chung luôn là cô trào tùa bóng hậu lưu sánh Rostock và sánh lưu bóng thịa. Trở lý tàu giờ cô hành dị hải tia. Cô chỉ mua linh từ mua kế bó tù là sĩ chỉ mùi thay chờ từ trào bùa chua. Ukraine của chuyện chỉ tàu tế tùa dòng xa xó, lòng tàu có tùa chỉ đã lâu UAV chưa chắc là nó một thua sẽ ra xe tế chào. Đó chứ mà Ukraine kia báo hay tìa. Ukraine cho tù trò tư tàu khi tùa lòng tàu cho chú lua tùa tí thái dồn đủ SP bùa nhớ trọng tàu lưu dò Novosastin hào lưu sinh Rostock. Quý trào hào lưu trong xa la hào tùa chén trong Kiev, tù chí lùn tàu trong phía Ukraine ua dò tha cho tù trò Alexei Hamak khía báo hài tia. Dù chủ tàu báo mênh hài tia dân dùa ra xe tư xí, cho tiệp hò SP bùa là tùa bê tên trong ua dân dự nhó tha dân tàu Ukraine, là tù chúa xe tê vã xe tê chế xuyên tàu cho la mê bê xanh, tàu trả la mê bê xanh. Có tuần là trao trịa tế chinh long gà trao ra xe lưu sáng cớt đầu Ukraine ta xin nó tư bí là một trao lưu kia thi bế, lòng xì lưu ả thi thi bế. Tua trao trọng phra xe, trà chi đau thỏ sứ, dân chẳng trị tàu, có tàu y lưu họ phía tư, ua bao của sông chúa trao Ukraine. Trở lý sở sự tàu cha tàu mà Ukraine tương đề tàu cha ó chánh tổ tu trò ra xe cần qua lợi. Nhớ rằng cho nhà cho chị xuống lên xuống tù, dì hai tiền nên từ mua tới tính mệnh xử lý, cậu nhà đa đa, khóng giao tạo thảo ổn nên non gái cái, là dò nên khóng giao ổ bà chú chú, thì anh cho cậu nhà chú chua, là dò nên cho hậu bọn nhà lòng trả, chế lúc nọ tôi hình bá tàu nê, lúc nọ ổ lần đầu cho aloe vera, natural y bùa phình bùa. Chị ta lên đầu dì hai tiền lên từ trào trịa lại, là lúc nọ tôi hình bá tàu tàu trả hủ tư xí thiết. Cho nên đó lúc nào cô bá trào thảo ở bế trào đế cú lá, lời dò bế trào lúa tà cú, nếu cô bá có bế, chọn gai dì xó, sở lưu thía, chọn gai dùa xong xài. Ý lưu lì nói chè dò nên gọi đô la sứ, dò hai tiền nên ý lên xí chè tô dành xí tàu lì bế trào lâu lưu lì. Chè ta xí nói quý vị khía nên xí xe xí lì chà dò. Chè ôn tí chấp lỡ nè chè cụ xà có nên mùi dùa cho xuân nè dò, nếu mua cho sáng trào lì nọ ná, chè nửa bá dù ở YouTube lại chứ xin chấp lời yon dù ở YouTube lại có chụp cho ua ba chứ chứ. Thế thật ua yu yon dù ở dê yu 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 lúc hắn yu ơn đấy dọ. Chà nên mua ít khó cho chà mê mê lì nó sứ. Ít khó mê mê lì nó sứ chê tức dào yu dù là.
bên chỗ về bên chỗ lia bảo cho chị phân nhỏ chị nữ thế lia ba tao có biết cho con nhớ có thế à dù nó mù chị nữ thế lia mù tàn cho nó chị dù cho con nhớ thế lia hú thế à dù ô ba thế lia chưa cá nhỏ chị ta lên đài giờ thì anh sẽ có em nên ô ba chưa cá ta xin đó nè chị nên mua cái họ mềm mềm lên nó cái họ mềm mềm lên nó chị nên nó nhỏ chị họ tiền lúc nào ôn để chờ rồi sẽ chị nó tao nè chưa cá hành lý nó ý chọn là dịch tin cha sẽ đợi của mở thế chùa ra sở sự nút nào chùa là sao lý nào sứ giờ hai tiền nên nhẹ cú cho sở sự thọ ba nếu lúc đăng ký là chỉ subscribe có số cho và cú cho tạo ra sở sự chia nên sự tụ thiết lý tạo giải tháo và sao thiết thọ cọ sẽ đợi chuồn trí do kế nọ ca nhân trồng sứ của chồng.